Os da chi licio caneuon Cymraeg, rhamant, drama a 'Dolig, dylwch chi ddod i weld Sbri Tri. Mae Sbri Tri yn llawn o hwyl, canu a dawnsio, felly dewch! Dewch i'r Autocynnal Gallery, ond tair wsos i fynd. Os da chi eisiau dod i weld Sbri Tri, rhaid chi fynd i brynu tocyn, wan. Mae Sbri Tri yn llawn o hwyl, canu, dawnsio a sbri!